Ya Kisii ase omogavana bw'ekaunti eyio omosike Paul Simbarati nigo rituko ria rero abagakurusia ebill y'abarwaire goetania emia eyemo ase nyagitari ya KTRH buna enchera eyemo y'okorokia obwanchani chingaki echiga chi'ebasaka. Gokwana korwa ase ensemo eyio rituko ria rero ekero arenge amo nabarai bande ase nyagitari eyio Arati nigo chingaki echio abagakoruesia egeto gochia ase abanyagitari kobeka omokia Erikoeneki buna ebikore bi'ogokwa kw'abarwaire chingaki bagenderete kwenyorera obogwenia, na mono aase amakweri aria aranyare gotangeka, ngochibere gokeanigwa ase chingaki echi iga. Omoriki oito Daniel Ontiri otwareganeirie oroboti orwo ase enchera y'ogoikeranu. Chingaki echi iga chi'Epasaka chi'amate ao ao chigendererete gosanga nabamwabo. Ase ekaunti ya Kisii, Omosike Arati nigo aira chingaki chiaye gotaarera abarwaire ase enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital ime y'omochie o Bosongo komanya amaganio y'abarwaire n'abanyagitari. Ne chingaki echio oakane ebill y'eshiringi chimilioni ibere ase abarwaire babwenire na konye batangire kobwatekana noboremerwa. Leo nimeamua kwamba kwa sababu tuko katika Easter niwaachilie wagonjwa karibu 100 mwende nyumbani. Na kule kuwachilia, nimesema sio kuwachilia tu, niwapee kitu kidogo mwende mkule mkule na sisi lunch. Pia vile vile hiyo duvet uende, yule ako na bwana, funika bwana yako, mwambie wewe hii nilienda, nilikuwa mgonjwa lakini Simba amenifunika, nimekuja nyumbani. Kila mtu, sio nyinyi peke yenu, hata wale wagonjwa wako hospitalini wote, nimesema wapewe duvet na hiyo packet ya chakula. Ase omoiga oyoikeranwa nabarai ao ao boigo egati yabo omokonyi oyo omosike Elija Obebo, omosike Jacob Barongo bagaka egati y'abarai bande. Arati nigo chingaki echio aorokia okogokigwa kwaye ase oboteneneri bw'enyagitari eyio ase okobeka omokia na gokeana omobaro bw'abanto bagosiria amagima. Ne chingaki echio okwanire emeroberio ao ao y'ogokina enyagitari iga ya KTRH. Mimi leo niko na furaha sana kwamba kwa miaka tatu sasa na nusu niko gavana wenu. Nashukuru Mungu mahali nilipata Kisii, hata nikiondoka nitalala nikijua kwamba nilifanya kadri na uwezo wa mapenzi ya Mungu. This was a market, a normal market, mahali dawa inauzwa, mahali damu inauzwa, mahali watu wanakufa kama inzi. Daktari amesema Magega yaye Arati nigo achake bene obotumiki bw'emachine y'ogosibia chianga na ebitambaa bi'abarwaire. Oteba, Eki ngechi gokonya ase ogokina ebirengo bi'obochenu ase chinyagitari chi'ekaunti ya Kisii. Najua nilikuwa nakuja napata watu wameosha nguo zimeanikwa pale kwa jua, zingine wakati wa mvua hazikauki. Nikasema lazima ui, tupate mashini za kuosha nguo kubwa 100 kgs, mashini mbili. Nguo zikitoka hapo kuna dryer. Baada ya, kuwa, ya kukausha hatuhitaji jua sasa, ile mashine inakausha. Baadaye wanatoa pale wanaweka kwa mashini kubwa ya kupiga basi ironing. Baada ya ironing hakuna mtu anakunja, mashini inakunja inatokea pande ile. That's what I've seen, si ndio? That's what is happening there. Raundi hii hakuna mambo ya kuenda kuosha na mkono. Now we are going to do this for all our facilities kwamba zikikuja kama for example ni Kenyenya, within an hour zimeoshwa, zimekaushwa, zimepigwa basi, zimekunjwa, gari inapeleka Kenyenya. Kama ni Masimba inapeleka Masimba, kama ni nya, eh, Nduru, kama ni Marani, kama ni Nyamache, Ogembo, kila mahali. Tumesema raundi hii lazima tufanye vile watu wengine wanafanya. Chingaki echi echio abarai aba iga nigo bagokera egetambo kere eke, bakwanera boigo ogosemeria kwabo gochia ase amatuko are bosio. Merembeshwa hospitali hii hata vitanda ni vizuri na vyote vilivyomo kule ndani. This is an excellent job na ni kazi nzuri mheshimiwa gavana amefanya. Situmwambie ni asante. Omonto ochete iga iga before gavana achorwe, oria ogokorera ekeene kia Nyasae ore igoro oito ogosaba naende twamosasima. Enyagitari eye yachenchiri, naende nonye ne rimusu riarenge ekero kwagachire riri kare, bono ndiyo tokomanya gose nyagitari okorete ki? Ore. Konya ebinto bibwate emechando emesinini, na amang'ana aya okorarera emerangeti, na ebinto ebi bike bike na ebitanda, na narore ekeene biakorire ki? Biagorirwe. Omonto gakorire amaya, twateba ng'a okorire egento ki? Amaya. Nkorobotera egetaseni kia Getembe korega ase ekaunti ya Kisii, Reterane ngorokwa Daniel Ontiri.